Misteri tentang kisah Syekh Siti Jenar seolah-olah selalu menarik untuk diulas. Terlebih lagi jika keberadaan Syekh Siti Jenar dikaitkan dengan pemahaman konsep ketuhanannya yang dianggap menyimpang dari pemahaman 9 wali atau wali songo. Adalah Kiai Haji Sohibul Faroji Ar-Rabbani, seorang cendekiawan muslim yang berasal dari Banyuwangi, membeberkan fakta-fakta baru yang membantah mitos kekeliruan pemahaman tentang sosok Syekh Siti Jenar selama ini. Dalam sebuah artikelnya, setidaknya ada 5 poin tanggapan yang dipaparkan oleh Sohibul Faroji Ar-Rabbani yang membantah fakta sejarah tentang Syekh Siti Jenar. Yang pertama adalah mengenai anggapan bahwa Syekh Siti Jenar berasal dari cacing. Menurut Sohibul Faroji Ar-Rabbani, sejarah ini bertentangan dengan akal sehat manusia dan syariat Islam. Tidak ada bukti referensi yang kuat bahwa Syekh Siti Jenar berasal dari cacing. Ini adalah sejarah yang bohong. Dalam sebuah naskah klasik, Serat Candaipun Riwayat Jati menceritakan kalau Lamahabang atau Syekh Siti Jenar itu berasal dari cacing, dan itu menurut beliau adalah salah. Menurut beliau, sebenarnya ia memang manusia yang akrab dengan rakyat jelata, bertempat tinggal di desa yang namanya Desa Lemah Abang. Oleh karenanya, masyarakat lebih mengenal Syekh Siti Jenar dengan sebutan Syekh Lemah Abang. Kedua, tentang ajaran Manunggaling Kawula Gusti. Ajaran Manunggaling Kawula Gusti yang diidentikan kepada Syekh Siti Jenar oleh beberapa penulis sejarah selama ini, menurut beliau adalah sebuah kebohongan besar, tidak berdasar alias ngawur. Istilah itu berasal dari kitab-kitab pribun Jawa, padahal dalam suluk Syekh Siti Jenar beliau menggunakan kalimat fana wal baqo. Fana wal baqo sangat berbeda penafsirannya dengan Manunggaling Kawula Gusti. Istilah fana wal baqo merupakan ajaran tauhid yang menunjuk pada firman Allah yang berarti segala sesuatu itu akan rusak dan binasa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Syekh Siti Jenar adalah penganut ajaran tauhid sejati, tauhid fana wal baqo, tauhid Qur'ani dan tauhid syar'i. Jadi, pemahaman tentang konsep Manunggaling Kawula Gusti yang selama ini berkembang di masyarakat, menurut beliau adalah sebuah kesalahan yang besar. Ketiga, tentang konsep bahwa Syekh Siti Jenar meninggalkan sholat, meninggalkan puasa Ramadan dan sholat Jumat. Dalam beberapa buku diceritakan bahwa Syekh Siti Jenar meninggalkan sholat wajib. Beliau juga meninggalkan puasa Ramadan serta tidak pernah sholat Jumat dan tidak pernah melakukan ibadah haji. Syekh Burhanpuri dalam risalah Burhanpuri halaman 19 membantahnya. Ia berkata, "Saya berguru kepada Syekh Siti Jenar selama 9 tahun. Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri bahwa dia adalah pengamal syariat Islam sejati. Bahkan sholat sunnah yang dilakukan oleh Syekh Siti Jenar adalah lebih banyak daripada manusia biasa. Tidak pernah bibirnya berhenti berzikir menyebut asma Allah dan membaca sholawat Nabi. Tidak pernah ia putus puasa Daud, puasa Senin Kamis, puasa Yaumul Bid, dan tidak pernah saya melihat dia meninggalkan sholat Jumat." Keempat, jenazah Syekh Siti Jenar yang berubah jadi anjing. Selama ini cerita yang berkembang di masyarakat bahwa jenazah Syekh Siti Jenar yang dibunuh oleh Wali Songo dan mayatnya berubah jadi anjing. Hal ini menurut Sohibul Faroji Ar-Rabbani adalah sebuah kekeliruan yang sangat besar. Ini suatu penghinaan kepada seorang waliullah, seorang cucu Rasulullah. Sungguh amat keji dan biadab seseorang yang menyebut Syekh Siti Jenar lahir dari cacing dan meninggal jadi anjing. Jika ada penulis yang menuliskan seperti itu, berarti dia tidak bisa berpikir secara jernih. Dalam teori antropologi atau biologi kuantum sekalipun, manusia lahir dari manusia dan akan wafat sebagai manusia. Maka saya meluruskan riwayat ini berdasarkan riwayat para habib, ulama, kiai, dan ajengan yang terpercaya kewaraannya. Mereka berkata bahwa Syekh Siti Jenar meninggal dalam kondisi sedang bersujud di pengimaman Masjid Agung Cirebon setelah sholat tahajud. Kemudian para santri baru mengetahuinya saat akan melaksanakan sholat subuh. Kelima, Syekh Siti Jenar dibunuh oleh 9 wali.
Selama ini kita tahu bahwa cerita yang berkembang di masyarakat, Syekh Siti Jenar dibunuh oleh 9 wali, itu adalah sebuah kebohongan besar. Hal itu tidak memiliki literatur secara primer. Cerita itu hanyalah cerita fiktif yang ditambah-tambahi agar kelihatan dahsyat dan laku bila dijadikan film maupun sinetron. Masih menurut beliau, Wali Songo adalah penegak syariat Islam di tanah Jawa. Padahal dalam Maqasidus Syariah diajarkan bahwa Islam itu memelihara kehidupan. Tidak boleh membunuh seorang jiwa mukmin yang di dalam hatinya ada iman kepada Allah. Tidaklah mungkin 9 waliullah yang suci dari keturunan Rasulullah akan membunuh waliullah dari keturunan yang sama. Hal itu tidak bisa diterima dengan akal sehat. Penghancuran sejarah ini, menurut ahli sejarah Islam Indonesia, Dr. Azumardi Azra, adalah ulah penjajah Belanda untuk memecah belah umat Islam agar selalu bertikai antara Sunni dengan Syiah maupun antara ulama syariat dengan ulama hakikat. Bahkan menurut Azumardi Azra, Belanda telah mengklasifikasikan umat Islam Indonesia dengan politik divide et impera atau yang biasa disebut dengan politik pecah belah dengan 3 kelas, yaitu kelas santri yang diidentikan dengan 9 wali, kelas priai yang diidentikan dengan Raden Fatah dan Sulan Demak, serta kemudian kelas abangan yang diidentikan dengan Syekh Siti Jenar.